Tour de Timor etapa 4 ne'ebé hala'o husi diresaun Ainaro mai Hatubuiliku, hetan entuziazmu husi lideransa lokál, komunidade, inklui estudante sira ne'ebé lokaliza iha postu administrativu Hatubuiliku. Maske siklista sira seidauk to'o iha área finál, maibé lideransa lokál sira konsege organiza komunidades no estudante sira forma iha dalan ninin, hodi fó entuziazmu maka'as ba siklista nasionál no internasionál ne'ebé tama iha liña finais. Administradór Postu Administrativu Hatubuiliku hateten, nia sente kontente ho atividade Tour de Timor tinan ne'e, tanba bele tama to'o iha sira-nia área. Tanba ne'e nia husu atu eventu ne'e labele para de'it iha ne'e, maibé tenke kontinua mai sira-nia área hodi nune'e bele dezenvolve di'ak liután área turizmu hanesan foho Ramelau. Desde horibainrua povu sira mós sente kontente, sira dehan, rai ida-ne'e loloos la merese para korrida tama, maibé tama ami hotu sente orgullu ba futuru, presiza hala'o tan para oinsá liuliu atu promove ita-nia foho Ramelau, oinsá para ita-nia maluk sira mai husi estranjeiru atu lori informasaun ne'e bele bá fahe, haklean iha nasaun sira ne'ebé mak ohin loron mai konserta hamutuk iha ne'e. Entretantu, komunidade no estudante ne'ebé asiste diretamente eventu ne'e sente kontente ho atividade ne'e tanba foin primeira vez realiza iha sira-nia área. Quer dizer, ami nu'udar komunidade iha postu administrativu ida-ne'e, ami sente kontente tanba fatin ida-ne'e mós governu ba oin atu dezenvolve sai fatin turizmu. Korrida de bisikleta tama iha ami-nia rai subdistritu Hatubuiliku ida-ne'e, ami kontente tebetebes. Partisipasaun komunidade no estudante husi postu administrativu Hatubuiliku di'ak tebes tanba sira organizadu hodi simu no basa liman ne'ebé maka'as. Amando Magno, Mário Fátima, hato'o reportajen.